Arashaka ndababwira ikintu kimwe. Hari igihe kenshi twiyumvira ngo jewe nk'umumenyesha makuru notera gute mu iterambere ry'igihugu kugira ngo umwimbu w'igihugu utere uba mwinshi gusumba. Ngira ndababwire ngo turabe amakuru, ubwoko bw'amakuru tuvuga. Mu by'ukuri ukaba ufise ikimenyesha makuru cama mu byo kivuga ataterambere ririmwo, mu by'ukuri nibaza yuko twari dukwiye guhindura ingendo, dushire imbere iterambere. Mu makuru tuvuga twerekane ingene umuntu ashobora kwiteza imbere, twerekane aho tugeze. Hari urwaruka rwinshi ruriko rurakora ibikorwa byinshi biteye igomwe, mu by'ukuri tubashigikire. Anashaka kuvuga ku bantu dufise imbuga zemewe kandi zimeze neza zikora ku mugaragaro, ariko ugasanga mu by'ukuri amakuru dushirako ntitubonye n'umuntu ariko ariteza imbere. Umujene nkatwe ugasanga ngo imbere yo kuja kuri televiziyo yiwanje banza umpe amamiliyoni atagenda. Mu by'ukuri nashaka tuvyibuke, dufashanye kugira ngo dushigikire abari mu iterambere, kugira ngo imbuga zacu zishobore guherekeza bariko barakora mu iterambere rirama. Nashaka kubwira ko nkebura ku bantu bafise imbuga nyinshi bakurikiranwa wanashaka, mugabo ugasanga baracakorera mu gifuri. Nashaka ndabatera akamo mvuga nti muze, hari urwego rutujejwe rwitwa CNC. Mu by'ukuri kugenda ukavuga ati mu by'ukuri nshaka gukora ndi urwego rwemewe n'igihugu ni vyiza, kubera gukorera mu gifuri sinibaza ko bifise agateka. Hama ikindi naco, gukorera mu gifuri harya ni mu gifuri nyene kandi birahanwa burya. Rero nashaka rero ndabatera akamo, ndanabibutsa mwe mufise imbuga ngurukana bumenyi mugabo mutarashobora kwitura urwego rubijejwe CNC, kunyaragasa ejo aho bukera mugende, ntibigoye, biroroshe cane, kandi kubaho uri gukorera mu mugaragaro mu muco ntangere burya birafasha no mu iterambere rirama. Hama nkaba ndababwira ngo mufise uruhara ntangere mu iterambere. Nabwiye ngo ivyo dushaka nivyo dukeneye, ejo aho bukera turonka ingenzi nyinshi bivuye kuri mwebwe, ivyo muriko murakora n'ivyo muriko murashira ku mbuga ngurukana bumenyi. Genda murabe ivyo mushirako, ndasubiyemwo, murabe ivyo mushirako, kugira ngo twese hamwe twiyambike agashambara.